Anyang aki din! Ay, makapabwisit at talaga ti kastoy. Saan ko ang maawagan ti gayem ko? Saan ka kumamot nga umanong kita kasta bakal? Amangan mo isimsimpada pa ilaang dagiti natumba apos ti kurintay. Isimsim pa pala nga ibagbagamot. Idi pa'y kalman nga wan kuryente. Kat mawatam kumamot, ah? Delikado mo ti trabaho dagiti linemen kat. Sana basta-basta. Delikado manan nga ibagbagamot. Kat mabaybayadan damat. Nagdakkel ti baybayadan tayo iti kuryente ngam kastoy latan. Kas itin ako na, mawatam kuma. Anya nga tano i-post ko iti Facebook dagita nagbubontog ti trabaho da alignment. Asos, Berta, agar aramid ka man, hindi dyan magusto na ko na. Anya laki, hindi na natin bakit ko. Ay, talagang awan pa'y laang kuryente ita. Aglabaak man langan. Handwash. Ay, salbagkit di ti kastoy. Oh, kumare, nagsapa ka mo nga aglablaba. Kasla, saan ka nga apektado iti brownout Anya saan nga ibagbagamot po rin? Apektado. Mabisbwisit ak nga rudin. Ura siya nga kumare, apektado ak mo ta. Ngumkun ko na damot nga isimsimpa ka nun dagiti linemen. Isimsim pa nga. Nagbubuntog na nga gargaraw nga. Nakitam ka de, dagiti post ko iti Facebook. Nako, kumare, wan nakita. Nalabos ka mo. Pagsasawam mo tin dagiti linemen. Kasanumat nga min. Makabwisit da. Manumat nga aldaw da iti a brownout. Si kakit dimot. Ay, wan gayam. Nakitak iti post mo, akasla problemado ka unay, asaan mo ang makontak ti gayam mo nga ibagbagam. Asino ay adayjay? Kwa. Ay, basta. Lipata mo, no anya ti in-post ko, mare. Kumare. Kasla hagad ka ita, Stress kan samatan ka po iti brown out. Ay, naku nampay. Ma-stress ka talagan. Jack lakit di ka bailan ti kastoy. Naku, kumare. Awatim ka dilatan. Amo matadanarig ti trabaho dagiti linemen. Sana just ti trabaho da, you know? Kasanumat nga min. Nagbayagan da ito'y a brown out. Saan ko na maawagan ni... Ni? Asino? Ituloy mo anya lagi din. Saan mo ang maawagan ti linemen mo? Kasta ka di? Si kakit dimot. Awan linemen ko. Ti kayat ko asawan, jak maawagan ti gayem ko nga da iti sabali a lugar. Aha! Ti ko namkit di. Kasta una apong dod mo, gaputa saan mo ang maawagan ti number Tom. Kasgay la dayta. Uy, kumare. Ang mga nadamak ang agkin ka Narigatan. Oh, danag mo na ya. Awan ti agdang-dangag. Iso nga minamon. Dahito brown out ti magagapon o abay asaan kayo nga nagkita iti pangisuksukatam. Kinilakay mo. Ay basta, saan apod no dayta, kumare? Oy, nagbuntog ka alignment. Ha? Manang Berta. Si Kamat Gayam. Ada ka di pa'y saan yun, ay simpa? Manumatan nga aldaw ngawan kuryente. Ammom ka di dayta, Pasensya ka kumaan, Manang Berta. Ado pa'y ngamin ti simsimpami. Kanamo tayo mat anapig sa tilimabas sa bagyo. Kat, anya kumaita? Trabaho yu dayta. Iso anas ka napaspasan nyo kumamat. Aywan gayam, nakitam ka di ti post ko iti Facebook? Ha? Ewan manang. Nakita nga rod. Kat, anya ti makunam. Pudnumat dagiti impost ko, saan ka di? Nagbubuntog kayo kunakmanan. Manang Berta. Pasensya kay kuman. Sapay ko mata maawatan nyo, mate. Tapno iba kakada kayo. Sana makatultulong dagiti agkakadakas nga impopos yu iti Facebook. Anya sana makatulong? Kat pudnumat
Darasan niyo nga isimpa dagiti nasken nga isimpayo. Tamasapol konti kuryente. Pasensya talaga manang. Ar-aramidin mi mati amin nakabailan mi kahit. Takdaram day nga ibagbagam. Tano saan? Ipatulpo kayo. Salbag kayo kitdi. Oh, kumare. Kasla problemado ka man na. Anya kay manan tinaban mo imbagaan ka dagiti lineman. Ay kitnapan ko manan pinagsasawan ni Daa. Nakabumbuntog da nga gargaraw. Saan ka kumamada kasta, kumare? Kasi madagiti lineman nga agdrab-drabaho. Tapno agsublilaing di kuryente tayo. Kasanumat nga min. Manon nga aldaw. Sakit nagbubuntog da. Umabutan ang makalawas ajak maawagan ni... Ni kabit mo, kasta ka di. Ay, amina mo an, kumare. Ay, si kakit di mat kumare. Nakapigpig sa day tangiwat mo. Saan ka kumamot basta mamatpati ka dagiti chismis amang mangeg mo? Chismis? Ha? Kano amin na tao dito lugar tayo, kat amo da nga adda kabit mo. Kamay sa, nakitak man na nagiti post mo iti Facebook. Grabe ka man. Pagsasawa man talaga nagiti lineman. Saan nabali tapudno matibagbagak? Nalabas kan. Di ka lamasyan ka nagiti lineman na pagsasawam. Anya? May sapay. Dahil tatibaragan ka. Awan lang nga ti may tultulong mo. Ngam nagadumay lang nga sat-sat mo. Salbag ka. Abi kasta ti kulay da pingping mo, Berta. Tinungpanak ti awanan bay na bakla. Anya? Abi tinungpana ka. Anya tinaramid mo? Inong tanak gapo ka dagiti post ko iti Facebook. Nakuna na nga awan ka no ti may tultulong ko asuman na uak. Imbagak mat ngamin gan ka bakay. Sana kumkumpormating kay popos iti Facebook. Umawam tidingdeng kam. Kasanumat ngamin. Nabaybayagan dahi ito brown out. On and off ti cellphone ko. Numalpasak nga agpost ko't iddepak manan. Ay, anya lakit din. Amom, Berta. Husto tinarami da ya baklang ka. Mas makatulong ka no agulimag ken urayim latan nga agad dati kuryente. Awanin ta dope angem. Ngem ka angem. Amirisem kida na imbag timbagak. Ken timakagabaw no apay at tinungpana ka. Ay, makabannog ka talaga tiyag trabaho. Ado pa'y tinaskin nga isimpa. Awan nga ron. Kabayatan nga da, tayo dito yung marigrigatan ka mabamban no gamang isimsim pa. Adamot dagiti tawa sana makauawat. Kaya't dakat may subliada gusti kuryente. No maminsan, makabwisit dan. Nakadkadlawan na bambannog kayo Ah, ha, uwan nga rod po rin. Makabannog ka talaga. Adoy ti imat ko ang merienda para kada kayo. Ay na, agyaman kami unay puring. Awan anyaman na. Amok na bambannog kayo. Iso anang isaganak iti merienda para kada kayo. Ah, ay kasta ako ma. Imbis nga da ka dita amas asar nga awan kuryente, agaramit ka lang nga iti merienda dagiti lineman. Nakatulong ka ba ay? Wan mo't Maala, ag merienda kayo nga rodon. Ay na, naimbag ka pa'y pureng. Naramid mo tinangipan iti merienda dagiti lineman. Ay wan nana, itay pay ngamin atan tanawak ida tawa mi. Amok ka na bannog da. Iso anang ipanak iti pancake kun kape. Ay uwan iso ka pa'y atulong mo mo't kadakwada. Iso mo lang awan kuryente. Kat awan maararamid. Nagluto aklatan iti meriendada. Ay kasaya atan day ta. Imbes nga da ka dita nga agong ungat gapo iti kaawan ti kuryente. Tumulong ka pa'y kidi
Saan akas kini Berta? Akas la ipatay nan ti kaawan ti kuryente? Dayjay mat. Parikot na unay ti kuryente. Saan nala maawagan ti kabit na, iso akas jay. Kasta unay arurod na kadagiti linemen. Anya laki din. Berta, pudno ka day at tinungpa na ka ni bakla. Ay, wala na. Nagsakit mo't at itong pana. Awan mo't tidakas nga raramidag. Anya nga awan mo't nga ibagbagam. Apay, dagiti post mo iti Facebook may papan iti kaawan ti kuryente. Apag sasawampay dagiti lineman. Saan adakas day jay? Kasanumat nga minana. Manumatan nga aldaw. Jak maawagan ti... Te kabit mo kunam kidi ah. Ni, da kayo matkit di nana. Tangiwat yuman. Chismosa kayo matamaysa. Ay, sorry ah. Berta, saan ka kadi ang mabaeng? Amin a tao dito'y lugar tayo kat amuda ti aramid mo. Anya kumaita. Tinapatag kanya kat naragsakak. Kat kasanaw ti asawam. Basta, makaamumata na. Basta siya, kayat kun amay subli ti kuryente. Kayat kun nga awagan ti... Ay, nagadoka nga. Ay, Berta, agbalbaliw kan. Ada ka diti asawa, manong? Awan mo ni Berta. Ape ka di. Singre kumay ti utang na kanyak. Naku nanay tayo, mapan ka namang sapul iti at the generator na. Mapan siguro makicharge sa Anya? Ay na, talaga sana makaan-anos na dya Berta iti brown out. Sana nga minamawagan ti lalaki na. Ha? Anya ti bagbagam? Anya lalaki? Ay ko Ay awan day jay manong tiniyong. Ang akulaan. Ibagam tipod no. Anya lalaki. Mala. Alaman langan. Tapno amuam. Nabayagan nga dalalagi ni Berta. Iso akas lang na siliyan ti ubet na ita asaan na makatal na. Tasaan na nga minamaawagan. Gapo iti kawan ti kuryente. Anya? Wen, pudno ti pagbagag. Ure asino dito ayan tayo ti pagdamagam. Ket amuda ko nagtuman. Amin na tao dito ayan tayo ket amuda tayo ta. Nasaya at nagawid kasi ka, Berta. Nay, apay ang kasta tilangam timyong. Kan apay nga agong ungot ka. At dapay laganas mo nga agdamag. Ha? Alaam amin akawas mo ta pumanawan. Ammo kunti amin maipapan iti lalaking Berta. Iso asaan kan ang makapaglibak pa'y. Lakay, anya ka din dagita nga ibagbagam. Awanan ti ado pa sa osaro. Tikunak, alaam amin akawis mo ta pumanokan. Makidan na ka ni ti lalaking no isaw. Anya? Isumot lagaya makas na unay arurod mo. Gapulang iti panag-brown out na. Gaputa saan mo ang makontak ti lalakim. Kasta ka din. Lakay, sana pudno dayta. Pangaasim ta saan ka kumamata basta mamatpati iti anyaman nga ibagbagat iti tattao. Pangasim ta pumanaw kan. Diyak kaya't amakita ti panagrupropam. Panaw! Apay dagita kawas nga imat mau Berta. Nana. Nay, hapay, anyat mapaspasamak kan ka. Pinagtalaw nak ngaminan ni Tim yung ijabalay mi, Nana. Anya! Nana, pudno ti pagbagak.
No asino nga tangamin ti awanan bayan na napanangidandanon ken kwa na iti anya la dita. Ha? Anya ti kayat mo asawain? Naman nga minon nila kay ko ti maipapan kada kami iti boyfriend ko iti ili. Ay na, kasta una ya pungtot na kanyak. Iso a pinagtalaw na kun Ay na, daytan Abay, ada nga binayam, palimad asaan amaamuan. Kas kalanay anak idikalman. Nana, jak amoy tano sa dino ti papanak. Amom ti agaramid iti saan anasayaat, ngam saan mukit din nga amaw no anya ti aramidam ita. Ay dang nga, anya lakit din. Anya ita Berta. Gapoy ti brown out na mo nilagay mo ti aramid mo. Anya? Gapoy ti brown out. Naamuan namin di tao nga iso nga umanungit ka. Gapula ang dasaan mo ang makontak ti lalakim. Salwag ka. Ti ko namkit di. Sikat tinangidanon kanila kay ko. Iso akas taunay apungtot na kanyak. Awanan kay tibain. Yes, of course. Aminat. Juan. That's true. Siya ang tinangidanon kan kuana. Kaya't ko amaamuan na, tapno ikanagay di pag nagmam. Kapukan ka. Pinagtalaw nak nila kay ko di na oras. Papanak nga ro dita. Ne, ay kat mapan mo danunan at ilalakim. Amang ano da generator na. Saan ka ngagparikot iti kuryente? Ay na, makapangariyat ka bakla. Awan pa'y nasayat na aramidang. Oh, I don't care. Wala akong pake. Ha? Tinapatag. Kat na ipagakinilakay mo, ti aramid mo. Aday ta, gapo iti kauungot mo, iti kaawan ti kuryente, na ambuan lang nga ron nilakay mo ti aramid mo. Wan nga rod, Mari. Oh, anya nga ita, inaklon mo matlaangan nga daramid mo. Parikot ko ita no sa dino ti papanak, Mari. Anya? Kasta unay nga minapungtot nila kay ko kanyak. Ay, kat aramid mo day tayo sa arumbang lang among ti aramidam. Agar aramid kan tumat. Ay, una yan ti kastoy ay. Agawid ka kit di, takasaritam nila kay mo. Di mo kunaan amapan ka iti ang ti lalakim. Awan mo't la generator na dayjay. Sakit lang ti ulo ti ipainakan ka. Anyan laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Aron nampay da ito'y dalikan. Tasaan pa'y analinay da ito'y lutluto kabibing ka. Aron nakmet. Kasi akto pa'y amang puypuyot. Sige, aron nampay. Unay kat nga minan. Tamasapol nga agluto kayo iti bibing ka kat nagrigat aluton. Aron ram, kagluto ak pa iti latik na. Nagadulakit din aya. Imbag ko man, saan ka nariring aglut-luto? Kasya pulan anaimas da ito'y abibing ka nga arabida. Taiso ti paborito day di apong mau. Mala, ikagalay ti bulong ti sabah tapno nananam. Daytoy ay nagngato mat daytoy bulong ti saba nga ipapaalan ni nanang. Diyak mat magawat. Andanangag ko Divina. Kasla ni Mario dayjay. Diyak mat makita. Ayan na nga ta. Siyak na ito, Divina. Saan ka makita? Ayan mo. Aglam-lam awan ni nanang mo. Madama nga glut-luto iti bibing ka. Imbaon nak amangala iti bulong iti saba. Ngamjak mat magawat. Saktong tadak.
Birthday day di apong ko. Isong aglot-luto ni nanang iti bibingka. Jak mo maramanan day ta bibingka. Nakagurugura na ninanang mo. Jak to pa'y makabad iti balayo. Sige nga rudan Mangalakan iti bulong ti saba. Tagur uray ni nanang. Divina, kasanok ang maramanan day ta bibingka. Ay, naluto matlaangan day ta bibingka, nanang. Idasar tayo nga rudan, taramanan tayo. Aguray ka, Apay, kat agur-uray dagiti mangan akakabagyan tayo dita salas. Pangilasin ka iti iyatang. Kasapulan pa'y aya? Wala, tapno maraman nanday di apong mau. Sige man laangan. Kita amjay napinta sa pinggan dita. Nanang. Mga alakamutan iti nangisit a sigarilyaw ta iyabay maun. Pangyatangak ngay abanda? Kat ijay paborito na pagtugtugawan idi si bibiyag pay. Ijay? Marlaw, anya ti tantan awam dita. Awan manong. Papi anagado ti tao dita balay da dibina. Birthday ka no dyan nagawan nga apong da. Nay, dagitimot kakabagyan da dagita. Anya nga ti sagana da nga ta. Kat adua. Nagkimasin yung maangot ko. Makapabisay. Bibingkan sa dayay Manong, mapantamot ko nga makipanganan niya. Nagsungit to pa dayay nanang ni Divina. Apay nga nakagurugura na tayo manong. Jak malamaw. Napo siguro tadda kaya da itibiyag. Manong, ni Divina tayo. Nay, adamot imparabaw na ijay ruwar ti balay da. Atang tayo manong. Ay di mo padpadasin na mapanramanan da ita atang marlaw. Delikado akanan da ita. Ha, manong, kita mo. Nakita na ta ni Divina. Pinayapayan na. Ay kat payapayam mo da. Hi, Divina! Kasta, isumam. Hi, Divina! Divina! Nanang? Apay nga umis-isam ka ngagmay-may sa ditaruar? Ay, awan. Umunag ka. Taserbam dagiti kakabagyan iti Diyos. Nanang. Nang ikabilam jay atang abibing ka para kani apong mau. Ijay man sirok ti punti kayo. Saan ka di nga ijay ti paborito a pagtugtugawan idi ni apong? Sir Babon ati Diyos dagiti bisita. Katwan mat nanang, umin-inumdan iti Diyos. Mangan kamot na. Madamdama pa'y nanang. Mapan ko pa'y kitaan dya bibingka nga inyatang ko'y jerwar. Ay wag, amangan nukinan mo ti asaon. Agsubli ka maladagaw, tagi kalunkon ka. Marlo, adaited ko kan kabibingka. Tapno maraman ang mata. Ay no, nagsayatan. Maramanak mo langan dahil bibingkam. Adtoy. Nagaduman. Napuno mo dati pingganan. Kanamon. Ayos At ako'y kutsara na. Thank you, Divina. Damdamagam gayam itay. No kasanom amaramanan day ta bibingka. Amok akayat mo day ta. Isungamin dahil ito ti paborito ko sika. Sige, aguma ka amangan. Kasano ngay gayam di idardarirag ko kan ka ammo na. Ha? Anya day jay? Dahil mat ayat ko para kan ka, Divina. Jak amo Adamat ka dinamnamak. Ada? Ang anya? Kanamkit din day ta bibingka.
ibusam dayta. Ay, napananan dayjay babae. Divina! Divina! Ayan mau! Awan dito'y ni Divina, nana. Jam-jamagag ayakan ka! Kasanaw ka dito'y mutbalay titurong dayta rupa, ang oray mula ipukpukaw, nana. Kahit ang mga nuadangay di ta balayaw. Apay ko mga da dito'y balay ngay. Kaswan kayo iti holdapeng! Saan ka kagsaw iti kasta, nana? Dakas ti agpapabasol. Marlo! Marlo! Ayan mo ya! Napanan na mga tanday ya tao. Taparigatin na pa yung mga pagbirokin di tao. Marlo! Manong! Apay, napanan mo ya? Di talaan, manong. Kita man day tangiwat mo. Noon niya ti kinkinan mo. Ay, hindi mo napunasanan. Nangan kan sa mo iti bibing ka. Niramanak lang mo di bibingka ni Divina, manong. Ha? San ka man nga agsaw iti kasta? Tama nga numanggag na ka dyan nanang ni Divina. Nanya ko matidakis na itimbagak ngay. Nita ulitin na pala. Agulimag ka man. Kit ingkapunasan day tangiwat mo ah. Kalanlanay. Sila ka lang. Nagarabitan niya. Napanam si ka, Divina! Di talaang nanang. Itay ka pa ya birbirukad. Kaslaak matlaubing nga birbirukan yo. Yagayam kayat amapan ka di takaroba. Kayat dakmat nga ikulkulong dito'y balay. Gaputasaan ko akayat nga agarem-arem ken ka day takaroba tayo mamirmiraut. Unay matday ta pa ng tagibasit yun itipada yo a tao nanang. Ay, pudno, may tibagbagak ka. Anyalagan nga itibiyag mau no day ta ti makagasat mau. Anya tinagan day ta akaruba tayo aya. Marlo tinagan na, nanang. Marlaw no marlaw. Diyak kaya ka day ta ti maasawam, Divina. Katno ko na da akaaruba first before others. Nagkunay ti day ta? Basta, nangag ko. Nakangagama! Adaman lang ti damagak. Anya day ta, antay. Apay pudnaw ti agwarwaras a chismes. Chismes. Anya day ta chismes, antay. Kinan kanomot ni Marlo ti bibingka ni Divina. Shhh! Ako libag kayo, antay. Apay, madi nga ibaga. Saan yung nga ulit-ulitin nga ibaga day ta, antay? Tasan na punto day ta. Kadno kinan naakit naskan nga agkasardan. Ay nantay, saan mo nga iwarwaras day ta? Tamahay blood dinanang ni Divina. Ang pudnaw. Awan ti kinapudno na day ta, antay. Isuasan nyo ko mga istorya. Sa dinaw ti papanam. Siya ka ti kasarsaritam. Sino pa nga ti kasarsaritak? Kasi ka lang mati lumabas dito'y arubayan may. Ayunan niya. Kanya ti madamag. Si kakag ti ano ti amo na chismes. Ay, pangasip, tadi mo damagay. Pilpilitak na tuwirik na kasan nga ibagakan ka. Ibagamutan ah. Saan nga raw? Inkapat konting ewat ko. Ibagamaon. Anya laki din. Ibagakaon. Wala. Sigain tagdengdengagak. Ay, agdin dinamag na yung lugar tayo. Akin na ni Marlaw, ti bibingka ni Divina. Anya, nangibagay ti dayta. Ay, na daw, ti mangis istorya. Divina! Divina!
Apay ayamat nanang. Pumanok kayo. Kababain. Agpudno ka. Ha? Anya ti pudnok? Apay nga impalubos mawakin na ni Marlaw day tabibingkam. Anya? Hika ti pag-iistoryahan da dito'y lugar tayaw. Nakababain day nga inaramid mau. Nanang, kastoy ni ay na! Ayan day ta lalakay. Diyak ka mo Mapanta ka sa rita itamatlaan. Intan! Nay, apay nga katawa ka. Saan kaya mabutay nga da kayo kinidibina ti pag-istoryahan dan? Kasla kami artista manong. Ay, saan ka pa lang nga mabalin na rumar? Taba saan may? Apay, kaya't mapapatayin na ka ginanang ni Divina akas la tigray. Saan ko akabutan? Ay, ayatik mo ni Divina. Ay, aramid ka. Nakdira ko na. Ha? Takderamitan niya. Pudnumot nga may ngagpay so akinan ko di bibingka ni Divina. Nyalaki din. Marlaw! Ha? Manong? Daytan di bagbagaking ka. Marlaw! Adda ka di basol ka ho? Ninanang man, agawid tayon. Ay, saan? Ha? Sika, awan babain mau. Nay, di mo magkumay todo-todo ni ading ko Manong, bayamon. Amin na kung ti basol ko. Anya basol? Ay, tumal na ka, Divina. Ita, agsao ka. Agsao ka! Nana, pudno akinan ko ti bibingka ni Divina. Pagkasarap to yan akaw. Pakasaran na dagos, nana. Nas ka na takdaran na ti dayaw na. Uwin ka ti. Pakasarak ni Divina. Oray itapa yun ano isot ketyo. Nilagi din. Agkasar kayo gaya ba kinidibina? Unantay. Good, thank you Thank you, itay. Jay inwaras mo at chismis. Kanaig jay bibingkanting. Hapay pudnaw. Unantay pudno. Magtidakos na, baro kan balasang man ni Divina. Ninanang nalago ti kontrabida. Awanan. Awan maramida na antay. Sige, panawan ka pa dita. Tamapanak man makichismes. Adan tumanan maistorya ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nadamag ko anak karinyo kakano iti Bombay kumare. Ha? Aywan kumare. Basit lang di narinyok kan ko na. Ay, kunak ano medyo dakkel ta umutang agpayla kumakin ka. Ay, pasensyakan kumare. Ada ngamin pangaramatak iti inutang ko iti Bombay. Pangaramatam ngay kumare. Amumatan kumare. Umadanin ti Paskwa. Naskan anapin tasak adi. Yan Anya? Kayat mo asawan. Agpariband ka? Kasta ka di? Wan ako mare. Kan saan laang areband. Ipa-hair color ko pa'y adi. Ay, sana all ang aron. Sana all imutang iti Bombay apang pariband lang iti buok. Ay, wan ako mare. Kayat ko anapintasak into no Paskwa. Diyak ngamin kahit ang makiatan iti Christmas party dagiti anak ko iti pagadalan akas to iti langak. Ha? Diyak kayat asyak lang di saan anak kapariban kunak manan. Andyan lagi din. Kaya't mo asawin, inring yung manan ti utang mo, iti may sa Bombay. Wan lakay. Dua nga ro din a Bombay ti nakautangam. Una yung ngay. Pangalalaan mo nga iti pagbayad mo iti daw. Sapay sagdi 10,000 ti inutang mo iti dua Bombay. Danag mo na Eberto. Pakadanagam ko ma, katsak mo ti agbayad. Anya?
Kung namasi ka tayo agbayad, nga manmano ka mo, ita makitangdan. Saan mga nga inaldaw nga dagayab king ka? Danag mo na ya. Siyak ti makamu ta utang kumat. Saan kumat ngayon baga dumawatakan kay ti pagbayad ko? Ako namday ta ah. Tandaan namday ta ngayon bagam, Carol. Anya laki din. Wan ka di. Ultimo 5 na stroke sa anak ngagdawat kan ka kunakmanan. Salbag. Nagsapa ka man, Carol. Apay, umay kan agibati iti bayad mo iti Bombay nga agsingir inton madamdama. Ni naanamat. Wan, idagas kon taawanak ngamin iji balay may iti agmalam. Ah, apay, adda pa kitang dana mitangal daw. Mapan ko ipareban ti buok ko iji ili nana. Apaw, dagita kat. Talaga pang pariband mo lang ti kwarta nga inutang mo iti Bombay ah. Ni nana talaga. Awan parikot itiray tata siyak mo ti agbayad. Sa bagay mo't kit di ah. Ala, adto ti bayad ko. Bale, 800 dayta nana. Dayta 400 kat bayad ko iti may sa Bombay. Dayta 400 mat iti may samot a Bombay. Oh sige, itid ko no umay daag singer. Agyaman ak unay nana ah. Ala, innakon ta mga no naglukatan ti salon a papanak. Ay, sumulagayam nga awan ka nagmalam. Tanapan kalagayam nagpariban iti buhok mo. Wan lakay. Ne, mabait lang. Kasi lang, saan ka amaragsakan na makakitaan na unat ka na kulayan ti buhok ko ah. Sa bagay, sipod pa'y kat saan ka mo't supportive nga asawa. Sana ka maragsakan iti buhok mo, anaunat, Carol. Hagasan man, inutang mo ti kwarta, pinagpariban mo. Napan ka nagpariban iti buhok mo, ijay ilay. Nagawid ka nga, awan man lang ginatang mo, matasida eh. Talbag kiday. Anya laki din, Berto. Kad mapanak gumata nga, dyan ni Auntie Mona. Adamat lang ako na akarni. Ay, sanay. Una yan. Sanay. Magsida tayo langan iti linambong at albos ti kamutay. Ti importante, kat na ipariban mo, dahi ta buhok mo, nagangrag. Anya? Bagim lang, ti pampanunutam. Salbag ka. Naimbag ka pa'y kumare. Naipariban mo, tibuok mo sakbay a Christmas. Ay, wan amare. Talaga napintas ti buhok ko niya. Bukla, nga. Saan akaraman ti rupa? Sardangan nakman si kabakla. Ang mga numalipatak nga agkumari taga po iti kasta pa nagsasaom. Si kakit di, met. Kapulaing tanapintas ti buhok mo. Saan kan amaangaw? Anya laki din. Basta siyak, napintas ti buhok ko. Excited ang agaten iti Christmas party dagiti anak ko iti pagadalan. Apaw! Irampam nga rudmanen ati kaun-unat a buhok mo. Sana ola talaga kunakmanen. Jak ngamin kayat, nga Christmas nga ang ragtibok ko. Iso nga nagaramid akmat ay tiwagas, tap na maipaunat ko. Nangalaam nga iti pinagpariban mo, kumare. Anya nga iti serbidag iti dua barbasan na Bombay ko. Inutang ko ati. Anya laki din. Oh, bakit wala, Carol? Ay kwa, pasensya na. Wala kasi siyang iniwan na pambayad ngayon. Ay, hindi pwede yan. Ilang araw, sunod-sunod, wala siyang hulog. Sabihin ko na lang sa kanya kapag pumunta siya rito. Oo, malaki pa utang niya. Sabihin mo, di siya pwede takbo kasi pwede siya kasuhan ko. Ha? Bait-bait na umutang. Ngayon, tago siya. Di pwede yan, ah. Ay sige, sabihin ko sa kanya. Nasaya ta imay ka, Carol. Nana? Imay ja Bombay itay. Ibagbaga na amanumutan ang nagsasaruno nga aldaw nga awan hulog mo iti utang mo. Ay, deta nga rod nana. Parikot ko una iti pagbayad ko iti utang ko. Anya, manula ang aldaw tinapalabas manipod nagrinyo ka. Ngam ita, awadan. Ngam sa bagay,
Impariband mo nga men, iti buok mo. Anya laki din. Ay, sapay awan pa kitang danan. Awan agayab, uray aglaba ko ma. Wano agdalos iti arubayan, kas kadaw nagtibalay. Basta dala ang pagbayad ko. Ay, irimedyo am iti wagas, tapno da pagbayad mo. Agung ungat ti Bombay nga imay nagsinger. Saan mo kano nga ilimlimangan ti utang mo, tamabalin na kaakaswan. Kasta ka di timbaga na. Katwain, iso ano di mo kayat ti makaswan, gapula ang iti utang. Agaramid ka iti wagas, kunakmait. Uray ladwa ti Bombay mo, ngam awam mo trabaho. Inusar mo lang ang nagpariban. Anya laki din. Aday ta, kas kala nakakaasitan. Lakay. Karibriban lang ni tabok mo, ngam kasta ti langam. Langa, ti awan pagbayad na iti utang. Sa kakit di mo, imbis at tulungan na, kasta mo ti bagbagam. Sipod pa'y, talaga saan ka supportive nga asawa. Ure anya pa iti bagbagam, saan ka tulungan Karol? Yung kakagkarolingan ano isaw. Makamu kang agbayad iti utang mo. Nukunada nga ikulong na ka, ay awan bibiyang ka. Anya? Saan ka mga imbaon, tapno agutang ka iti dakkalagatad. Naimbag kumamot ano may salaang ti baybayadam, ngam samay. Agasang may dahita dua Bombay ang naglalaad, nangingisi da pa yung siyak. Yan may saan ang nausar ti kwarta dito balay? Inusar mo lang iti just kay abok mo ang nagangrag. Isama ka mo kang agbayad. Ne, apay dagita kalabtikok nga imat mo kumare. An-anom nga dagita? Ay, handa pa nga ramidak, kumari. Ha? Aywan gayam, amangan no, kayat mo, taagkuyog tayo ito narabi eh. Papananta ko ma. Di simbaritan maray, agkaruling taman kidi. Anya? Agkaroling nga ibagbagamat karol. Apay, matinding pangangailangan. Si kakit nimot. Wano saan lang tisungbat mo? No umay ka wano saan? Anyat amom na makaurnong ta. Oray sa nga ribo iti manong nga oras, hindi mayata na. Anya ka tagkaroling nga ibagbagamon. Ay awan, sa anak nga umay mare, si Kalatan. Ay, mangibabayin ka talaga Karol ah. Ne, anya ko mati nakababayin iti pa nagkaruling. Mas nakababayin ti agkurakot, wano agtakaw, sana ya. Silang jibusis mo. Una yan. Anya? Rugyak inton malam ti panagkaruling ko. Adala mo urnong ko. Apay ti ko na may bingayan ka. Saan? Dayta, awan nga minan ti pagbayad mo iti utang mo. Iso atila malaglagip mo nga ramidain. Agkakwarta ka lang. Adulakot nga. Mangibabayin ka talagan. Sakpayin nga asawam ti mababay ni ti kasta nga ramid mo. Utang kanto mo nga nga utang. Nagsasanga Bombay ken barbasan ti pag-utangam. Manya nga ita. Sumardang ka man, Berto. Nawan tinasayat nga ibagam aguli makalaang. Salbag. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ay, We wish you a Merry Christmas. Tatang! Ay! Kunaklakit din o, sino ti silang agkarkaroling? Si kamagang kumare. Ha? Naku, nagdakkel nga palang galamot dahi tamtambura mon. Ala, Aywan kumari, siya karon. apo na yan. May sa mga agkarkaroling. Di ka lakit inayabanin nila kay mo. Patsya mo daday, Aberto. Malaki din kumari. Kinantaan ka, nagpintas ti kantak. Mangasot ka mo na. Anya? Dahi lang ti kinantam. Agasot akong kunam. Anya lakit din Karol. Kasla matinding pangangailan na talaga talaramida mon. Ay, Awan nga, pagbayad ko iti Bombay. Iso na panunot ko, ti agkaroling latan. na yan. Sa nabali ata na ipariban mo dahi tabuok mo ako nam. Presentable ka ko naman, John. Alaki din, Mari. Awanan ti adu-adu pa'y asaw. Mangtod ka kitinta kinantaan ka. Tani, mapanak pa agkanta laod, agpadaya.
una na ti kastoy abiyag. Nagpatpat naga ka nagkarkaroling ngam ni. 300 lang tinaurnong ko. Pulos pa yung awan turo ko. Anya lakit din aya. Buti, nakita kita. Saan nahulog mo? Ay, nakakagulat ka naman. Wala pa akong tulog. Di ko tanong tulog mo. Tanong ko, hulog mo, utang mo. Ilang araw sunod-sunod wala ka hulog. Sir, baka pwede bukas na lang. Kulang kasi tong hawak kong pera. Kahit magkano yan, bigay mo na. Mabawasan utang mo. Huwag ka na tago-tago. Demanda kita. Anya? Akin na, kahit kulang. Bukas hulog ka. Iwan mo nanay muna, ha? O sige, ito na. Salbag kini. Tsak pa'y nakaawit ng nasabat ka pa lang. Una yun day talangan. Nakabut-butang ka pa yan. Al-alya. Di na makasarsarita, Berto. Ha? Ang mga numadurab ka kunak tumad. Sumanao nga. Pangasim man tayong ka maturog. Una yun. Tapno at dalagang may bayad mo ito utang mo. Kat, anya kumaita. Kaya nangarot yan na orong mo ay. Ada. Awanan! Imbayad ko dito mong bay! Salbag ka! Ay, haping agpukaw ka kastay. Damdamagag lang no danornong mau. Ungit kin pukaw ti sungba mo. Aguyong to. Ay, sardangan na! Panawanak dito ita maturuga. Inak manin agkaroling inton malam. Wala nga rin ti sir-serving mga asawa. Awan may tultulong mo. Sumanao ka pa lang. Pumayaw! Kayat mo asawan? Aging gaita? Agkarkaroling pa lang, deja karol? Un ko maare. Awan ngamin pagsapulan na. Kita mumuten. Nagsasanga, dagiti Bombay na. Dayta katibagbagak. Pinangriband na lang jay inutang na iti Bombay. Ngam ita, marigrigatanen iti kwarta pagbayad na. Pudo day tamare. Manumatan ang arod alawas nga agkarkaroling deja a babae. 15 days san. Agasaman, maturog iti aldaw, agkaroling iti agpatpatnag, agsapan tuno pa nagawid. Ayan na. Anya? Idi pa kanon namin sana niya. Paawit pa laeng anaga po nagkaroling. Nasabat na kano ti Bombay abarbasan ang nakautangan. Nasigod man tinakirulan na si ka. Ay. Imbagkit di tadalat tamang tedken kwa na nga oray parparaw pao ti kantana. Sapay palangga na kanuken galon ti usarin na nga kanta. Un mare, palanggana adadael ken but-but agalon. Ay, una yan. Ribandad ti buok na. Ngam, agparparikot mat iti kastaunay. Gapo iti utang na. Daytoy balay, Gina turong ko. Balay mo, Gina. Anya nga may tituloy na? Uy, kumari. Ukis na ba? Nalpasan ti December nga madda ka pa ilang karkaroling. Gusto kumamatan Si kakit dimat kumari. Awan pa'y kasupusuportam mo. Apo una yan. Inrugim tinagkankanta, idi napalabas alawas. Ngam aging gaita, first week ti January, adda kalatang agngal-ngalaw-ngaw. Ibagam laang kumari no da maitad mo no awan ta pumanaw akon. Sayang lang ti effort ko nga. Hays! Alaman laangan. Ato iti nga gasot a pisos. Paggatang mo iti baro a palanggana. Kaasi mo day ta palangganam. Anya? Ngam no ko nam anayunak pa iti igatang mo iti galon. Ay saan kumamatan Mala, ingkagkanta di takaroba. Bareng adapay may tedda nga uray nalpasan ti Christmas.
Pangasim man, Karol. Gusto ko man dahil pa nagkankanta mitirabe. Ne, apay apagsardangan na. Apay dakas. Apay, saan ka mabay? Ngagkarkaroling ka, kit nalpasan ti December. Second weekend iti January, nga madaka pa lang amang tamtambor iti palanggana, ken galon. Salbag ka. Oho, tinapatag ka sa anak nagtaktakawan niya. When angam nakababay nga road, nawatam. Saan ko pa analpas ti babayadak iti dua bombay ko? Iswasardangan nakman, Berto. Kaya't masawain, no bilang ta April amalpas ti utang mo, sumardeng kantaon nga karkaroling, na April. Puuna yan. Mapapayin ako niti kastangar aramidan. Mabain kalata ka di. Nagado ka nga. Mala, no saan mo pa ilangay sardeng na itangar aramidan? Agsina talangay, makamukan iti biyag mo. Anya? Utang kanto mo kaming utang. Naimbag kumamot nasayatin ng ususaram. Ngam saan may, tadita buhok mo ng angrag, una yan. Pangasim man, tamang sapol kalangan iti panggadam. Sana rin tagkarkaroling tanay. Nalpasan ti December. Anya laki ding. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.